Enshonga egi eyanjwirwe abeebembezi ba NRM abashutamire aha mbuga za disiturikiti ya Kyegegwa bagumize ngu abakwatsire ebendera ya NRM aha ntebe y'obuny'ishengyero tikihikire okurondera hamwe akaruuru. Abarikugamba ngu ba memba ba paramenti baribatire hamwe bagyende mu North barugeyo bagye mu South barugeyo bagye mu Central. Ahabw'enki ntarenda tukore joint campaign? One, ngu ba flag ba flag bearers boona bakaba baine abesimbire nabo aha independent kandi aba independent abu twine nabo n'aba nrm. Ku turaaze kugira ngu turabahukanizamu bari bakore joint campaign, akaruru ka Museveni turaza kukashisha. Ekituma ntakuhagira ngu ba MP bakore joint campaign, ekyokubanza kya byona bo bonka deck ya district ya nrm eremirwe kubanza yayetereza. Ku yonka deck eriho abantu abesimbire nka independent, Honorable Flavia akaruru kakamusinga kwonka ni secretary general wa nrm aha district. Abaine ebendera ya nrm aha ntebe y'obuny'ishengyero nibagira ngu okurondera hamwe akaruuru nikiija kubahwera okukwatanisa omu kibiina hamwe n'enkwatanisa yaabo nk'abantu. Kiragambira abantu ngu ebinyonyi biharuka bitetekaniize biterangana amapapa. Kiragambira abantu ngu unity is strength. Singa tweteraniza hamwe nitutwara mumaiso, nitusaka bingi, nitukora bingi kurora Kyegegwa egenda mumaiso. Baitu ekyo kyakija kutworobeza kusanga ngu notusobora kumitinga ebyaro byona aha muruka gumu mwaba murubatiire hamu obu tukwoleka obumu tukuserurra kandi muno muno tukufokasinga ha kuserra akaruuru k'Owekitinisa Yoweri Kaguta Museveni. Wilson Byabona ori chairman wa NRM ahabwa disiturikiti ya Kyegegwa naagira ngu naija kugumizamu areebe ngu abaine ebendera baarondera hamwe akaruuru n'obu haraabe harimu abakihakaniise. Baitu n'obu baraabe bakikozire, nyowe ningenda omu maiso na puroguraamu yange ahabw'okuba ndi chairman wa NRM kandi akaruru aku ndikuseera ningaruka nimba ninseerera nk'abo ba flag bearers so tinsobola kugendera hari banu ahabw'okuba nibarwanagana. Omugani makuru, abakwatsire ebendera ya NRM omuri Mbarara City North batongwize ehururu y'okurondera Purezidenti Museveni akaruuru omu kyanga eki. Aba nibagira ngu ekigyendererwa kyabo n'okureeba ngu NRM yaayo paasenti y'ahaiguru omu rurembo rwa Mbarara okutaanaho n'endiijo myaka. Omu kigaaniiro eki ekitebeekanisiibwe aba Rwenjeru Agro-Tourism and Demonstration Farm, ba flag bearers aba bashabirwe okureka kwebaganisamu hamwe n'okuronda akaruuru k'eihoreere. Kuhurizana gye Kwonka eizooba eri twaba nitwenda musiibe hamwe, mugaaniire by force, obundi ku mwakuza kutaaha mukaaba mwine oku mwamanyiine. Mbwenu tubeetsire ngu tugarukane ahabw'okuba twena turi omu Mbarara City North. Oha? Oku yaizire nikwo yaagyenzire okwo. Waaraba omu Kamori noogarukirayo omu Kamori. Wiija okareetwa aha muryango abantu bakagura haagira ebyaba manya ngu ngu garuka aha. Mbwenu murekye tukwatanisize hamwe tuhagire Purezidenti Museveni. Okurugiirira ahari Martin Kananura otebeekaniise ekigaaniiro eki, akaruuru k'obusingye akatarikubaganisa bantu omu nganda hamwe n'amadiini nikyo buri omwe ashemereire kwebembeza. Mbarara City North twarwaniramu tukagishiisha naitwe turafeerwa, twakora gye ekaba gye naitwe turagira ki? Turagobemu. Mbwenu twena oku turi aha Ekigyendererwa kyaitu n'okugira ngu entunguuka ebe omuri Mbarara City. Purezidenti nabagambira eihangwe ati emirimo ya gavumenti emirimo enkumi ina na zingahi? Emitwaro 43. Haaba hatakafwiremu muntu tokutunga murimo. You should know what you are talking about. Niimwe mukuza kukora campaign Nahabwekyo mushemereire kuba armed properly mukamanya mwaba nimuza kukora campaign mushemereire kuba muri armed mwikutsi mwikutsi NRM values za NRM ziikutsi. Mbwenu ku turaabe nitukora orikumanya ngu taata ariyo naavuga atakoma orukoma, kwonka orikumanya ngu naayenda kugyenda n'omuyaga ogwo ogurikuhuuha, Noomanya omuyaga gurikuhuuha gugumizamu nigugyenda two. Akaruru k'okutoorana mukuru w'eihanga hamwe n'abajwekyerwa omu ishengyero nikiija kuteerwa aha 15 by'okwezi kw'okubanza omwaka ogurikwija ogw'2026 ahabwa TV West ndi Era Akiza na Philip Murangira.